Bonjour mes élèves de 12e année bac option français. Alors dans cette vidéo, on va faire la suite de la correction de notre série d'exercices. Alors on va faire l'exercice 11 de la série. Alors voilà l'exercice. Alors la célérité du son dans une huile végétale dépend de sa pureté. Pour l'huile d'olive, la valeur notée V de huile est située entre 1595 et 1600 mètres par seconde. Quelle que soit sa provenance, une valeur plus faible signifie que l'huile a été diluée. يعني شنو كتعني هاد الهضره هادي ان عندنا واحد الزيت وكندير لها واحد التيست. الا لقينا لا فيتاس ديالها محصور بين 1595 متر بار سكوند و 1600، الوغ هنا كنقولوا ان هاد الفيل هاد الويل هادي الي هاد الزيت هادي الي بور، يعني حره. سينون راها الي ديلوي، لقينا لا فيتاس مختلفه ما كدخلش في هاد الدومين، يعني راها مغشوشه ماشي بور. فاهمين؟ Alors, on va continuer la lecture. Alors, lui faisant perdre de ses qualités. Pour tester une huile d'olive au lycée, on utilise le montage suivant qui permet de comparer les durées de parcours d'une onde ultrasonore. Alors, l'idée هي اننا نديرو فواحد لو تيوب يكون عندنا l'air، فواحد un autre tube يكون عندنا l'huile. Alors, عندنا واحد l'émetteur وعندنا deux récepteurs, le récepteur A et le récepteur B. Les deux récepteurs sont liés à un système d'acquisition, d'accord, informatisé avec relié avec l'ordinateur. Parce que l'émetteur ultrason génère simultanément deux salves. Les récepteurs A et B sont reliés avec une interface d'acquisition qui déclenche l'enregistrement des signaux dès que le récepteur B détecte des ultrasons. يعني هما اعتبروا هنا ان لوند غتوصل هنا في لو ريسبتور بي قبل من لو ريسبتور ا. باش عرفنا قال لك في هاد لا فراز قال لك كي ديكلونش l'enregistrement des signaux dès que le récepteur B détecte des ultrasons. يعني اون فوا غتوصل يوصل السينيال بي غادي تبدا لونغيسترومون، يعني اول واحد غتوصل ليه لوند هو لو ريسبتور بي. ça marche. Alors l'huile testée est disposée dans une tube en verre entre l'émetteur et le récepteur B, tandis que l'air sépare l'émetteur et le récepteur A. Ce qui est clair dans la figure, on a bien l'émetteur et le récepteur A qui a l'air, ou bien l'émetteur et le récepteur B, on a le tube qui fait l'huile. Ça marche? Alors la première question, pourquoi déclenche-t-on l'acquisition sur le récepteur B plutôt que sur le A? Alors la question c'est simple. علاش l'acquisition غادي تبدا d'accord une fois من le récepteur B عاد باش غيتبعها le récepteur A. يعني علاش كاين داك الغوتار temporel بين A بين la réception de B et A. خصنا نفسروا هذه القضيه غنشوفوا كيفاش نديروا لها. Alors la durée écoulée entre les deux signaux reçus entre A et B notée delta TAB. Delta TAB, c'est le retard temporel entre la réception en A et en B. D'accord? Et mesuré en fonction de plusieurs valeurs de longueur de tube. La longueur, c'est la distance entre l'émetteur et le récepteur. بدينا كنفاريو فيه مرة غادي كنكبروا، يعني les récepteurs جوج مرة كنحطوهم هنا من بعد كنبقاو نبعدوهم ainsi de suite. وكنبقاو نميزوريو هذاك la différence du temps بين la réception entre A et B. وعطاونا الطابلو هذا اللي فيه les valeurs de L en centimètres et delta T AB، يعني هذيك la durée entre les deux signaux détectés par les deux récepteurs A et B. Elle a plusieurs valeurs. Ça marche? Alors la deuxième question, tracer la courbe delta TAB en fonction de L, de la longueur. Troisième question, exprimer delta TAB en fonction de L, la vitesse dans l'air de l'onde sonore et la vitesse de l'onde sonore dans l'huile, en exploitant les définitions de 6 célérités. Et la dernière question, lui, semble-t-il être pur, justifié. واش داك الزيت اللي استعملناه في هذه l'expérience, est-ce qu'il est pur ou non, ou bien impur? Alors avec une justification sur la réponse. Si oui, justifié, sinon justifié aussi. Allez-y. Alors pour la première question, pourquoi déclenche-t-on l'acquisition sur le récepteur B plutôt que sur le A? علاش لوند غتوصل ل B قبل من A؟ Alors حنا عرفنا في les ondes sonores la vitesse de propagation ديال l'onde sonore في les milieux liquides
كتكون bien sûr liquide pardon qui كتكون كبر من la vitesse du son في le milieu gazeux. D'accord. Alors هنا غتكون عندنا vitesse dans l'huile, d'accord, supérieure à la vitesse dans l'air. Et là, on attend des ordres de grandeur. Alors, la célérité du son dans l'huile, تقريبا 1600 mètres par seconde. 1600 bien 1500. On a une ordre de grandeur. Ça marche. Et plus élevé que la célérité du son, dans l'air. Dans l'air, كنعرفوا شفنا déjà في les exercices اللي فاتوا تقريبا في l'air كتكون تقريبا 340 mètres par seconde. كما كتشوفوا ان 1600 راه bien sûr كبر من 340 ce qui va donner que bien ce qui va impliquer sur la vitesse, sur la distance ou bien la durée de réception. يعني l'onde اللي غتبروباجا في الويل غتوصل قبل من l'onde اللي غتبروباجا في l'air. D'accord. Alors l'onde l'onde qui se propage dans le tube contient l'huile arrivera à donc la première et l'onde dans l'air arrivera la deuxième. يعني هذيك لوند اللي كتكون جايه في الزيت غتوصل هي الاولى وغتتبعها من بعد لوند اللي جايه في l'air. D'accord. Alors c'est pour ça هادشي علاش c'est pour ça le récepteur B, d'accord, déclenche l'acquisition plutôt que le récepteur A. D'accord. Alors l'objectif ديالنا هي ان هادو هما لي موكلي ان لا فيتاس ديال السوليد بيان ديال الليكيد كتكون كبر من الفيتاس ديال لو سون فواحد الميليو غازو. داكوغ. اي هذاك الشيء علاش هادشي اللي كيفسر لينا علاش لو ريسيبتور بي il a reçu l'onde avant le récepteur A. داكشي علاش كاين عندنا واحد الغوتار طومبوريل دلتا تي ا بي. فاهمين؟ دوزيام كيسيون تراسي لا كورب. انا ديجا تراسيت لا كورب. درنا بار دلتا تي ا بي لاكس دي زوردوني و لاكس دي زابسيس درنا فيه ال بالسنتيمتر. كنشوفوا درنا واحد ليشيل ديال بدينا من 50 60 70 انسي سوي مشينا ب 10 سنتيمتر. وبالنسبه لا ديوري دلتا تي غاديين ب 1.2 يعني مشينا ب 0.9. داكوغ. كل تدريجه درنا فيها 0.9 1 1.5 انسي دو سويت وتراسينا هاد لاكور في الاكسل. انت تقدر دير في الورقه ديالك دير كل باغ اكزومبل كل 1 سنتيمتر تعطيه هو 10 سنتيمتر وكل 1 سنتيمتر فيرتيكالمون تعطيه واحد 0.5 ميلي سكوند. سا مارش. فاهمين الشباب؟ الوغ بالنسبه لا كيسيون 3 اكسبريمي دلتا تي ا بي en fonction de L, VR et V wheel. داكوغ. الوغ هنا ردوا معايا البال. هنايا خصنا نشوفوا فيتاس ديال لوند سونور في لار اش غيساوي ليا. هو لا ديستونس اللي ضربات هاد لوند هادي على لو طون دو ريسبسيون فاش في تي ديال لار. نقدروا نسميوه تي ا نورمالمون. داكوغ. وعندنا لا فيتاس ديال الويل اشنا هي لا ديستونس نفس لا ديستونس قطعتها لوند سوا من ليميتور ل A ولا من ليميتور ل B. يعني هادي ما تبقى عندنا L sur le temps de réception ديال نسميو temps de huile. alors delta T هذاك الديكالاج طومبوريل اللي كاين
بين هادي وهادي هو دلتا تي، يعني تي الكبيرة اللي غتكون هي ديال لاغ موان تي دويل. فوالا. الوغ غنشد من هنا هاد ليكواسيون هادي، غنشد منها ليكسبرسيون ديال تي ار، غتطلع تي ار وتهبط في سيتنا تي ار est égal à L sur la vitesse du son dans l'air. De même, هاد ليكواسيون الثانية غنجبد منها تي دو ويل est égal à L sur la vitesse de l'huile. Pardon, L, d'accord. L. Alors, غادي نغومبلاسي تي ار باش هاد تي ار غنغومبلاسيها ب L sur V ديال l'air، وهادي ب L sur V d'huile. Alors delta T غنفactoriser ب L tous les delta T. Bien sûr delta T c'est delta T AB, ça marche. Alors delta T AB كتساوي ليا 1 sur la vitesse du son dans l'air moins 1 sur la vitesse de l'huile dans la vitesse du son dans l'huile fois L. وهكاك نكون لقيت l'expression de delta AB en fonction كيما بغاو en fonction de L ها هي V ديال l'air, V dans l'air et V dans l'huile. La vitesse du son dans l'air, la vitesse du son dans l'huile. C'est clair? Voilà. ندوزو la dernière question اللي قلنا l'huile semble-t-il être pur avec une justification. واش هاد الويل اللي عندنا واش هو بيور ولا لا؟ الوغ باش نبينو انه بيور ولا لا خصنا نحسبو لا فيتاس ديال الويل، خصنا في دو ويل نحسبوها ونقارنوها واش كاينه في هذاك الدومين اللي بغاو، يعني خصها تكون في هذاك في هذاك الانترفال ديال 1500 اي كالك و 1600. الا كانت لا فيتاس داخله في الدومين راه هذيك الويل الي بيور، ما كانتش داخله في الدومين راه ني با بيور. الوغ غادي نحتاجو لهاد لا كورب باش نوجدو منو واحد الحاجه اللي كما شفتو قبيله ان تيلتا اي تي ا بي اش كتساوي سي اون فونكسيون بلوز او موان لينيير، داكور. الوغ سي 1 sur VR moins 1 sur V wheel fois L. الوغ هادي اعتبرنا كون اون فونكسيون لينيير اش كتكون هي K fois L، سيتادير K غيلعب لو رول ديال الكويفيسيون ديريكتور ولا لا بونت، وفهاد لابونت باش غنحسبها غنلقى كاينه عندي في ويل اللي بغيت نجبد، داكوغ. اذا لا بروميير ايتاب شنو هو؟ ديتيرميناسيون دو كا. الوغ ناخدو دو بوين باغ اكزومبل، ناخدو ديال فيها 100 هاد البوين وناخدو هاد لو بوين انيسيال وهادي لو بوين فينال. الوغ كا تيغالا غناخدو باغ اكزومبل هاد لا فالور هادي غتكون سي 2.3 وهنا غتكون سي 1.2 تقريبا. الوغ تكون 2.3 moins 1.2 sur 100 moins 50. D'accord? Alors, est égal à quoi? Est égal à هادو نضربو في 10 la puissance moins 2 باش نحولوهم من سنتيمتر لمتر. هادو ديجا باش بالميلي سكوند نضربو هادشي كامل في 10 la puissance moins 3 باش تكون عندنا بالسكوند متر موان 1. تعطينا هي 2.2 fois 10 la puissance moins 2 seconde متر موان 1. هذه لا فالور دو كا. لا بونت المعامل الموجه الميل هذا هو هي كا، حسبناها من لا كورب سا مارش. عندنا واحد ادغوات وجبدنا ليها لا بونت ديالها، كنحتاجو جوج ديال لي بوين وكنجبدو لي كوردوني ديال لي زوردوني ولي زابسيس ديالنا وكنعوضوهم هنايا سا مارش. الوغ نرجع دابا كاش كتساوي ليا، نرجع لهنا اللي كنت كتبت لكم دابا هنا كا هي 1 sur في ديال لير moins 1 sur في دويل. الوغ انا باغي نجبد هاد لانكوني. الوغ في ديال لير كنعرفوها هي 340 متر بار سكوند، متر بار سكوند جبدناها با مال دي فوا في لي زيكزارسيس بريسيدون. الوغ في ويل اش غندير هنا؟ نحول تعطي 1 sur في ويل ديال لوطر كوتي تيغال 1 sur في ار موان كا. الوغ نوحد المقام هنا تعطينا 1 sur في ويل تيغال في دو لير 1 موان كا في ديال لير. غنانفيرسي هاد لا غولاسيون من هنا ومن هنا تعطينا في دي ويل في دو ويل est égal V de l'air
sur 1 moins k V2 de l'air. Application numérique. Alors, on va une application numérique, c'est pour ça on va la partie هذه. Bien sûr, ما فهم شي حاجة خلي غير خلي في commentaire نحاول نجاوبو. Déjà, la série déjà qui est dans la description, tu peux télécharger. Je trouve les autres exercices. Ça marche. Voilà. Alors, l'application numérique. Alors, V de wheel. Pardon, un seul L. Pardon. Voilà, est égal 340, d'accord, sur 1 moins 340 fois 10 à la puissance fois 2,2 fois 10 à la puissance moins 2. Alors on va calculer ça. Alors on va utiliser la calculatrice. On trouve presque c'est 1300 V wheel est égal 1349,2 mètres par seconde. D'accord. Alors, le wheel il est pur ou pas. Il faut vérifier est-ce que cette valeur elle est bornée entre ces deux valeurs là. Alors, les deux valeurs il y a 1500 pour plus de précision 95 et 1600. Alors, ce que tu vois, la valeur de la vitesse صغر من 1500. Alors, quand je vois la vitesse de wheel, n'appartient pas à l'intervalle 1595 au 1600. Cela veut dire quoi? Que le wheel n'est pas pur. Donc, comme conclusion qu'on va écrire, la conclusion d'Yana, il y a donc le wheel n'est pas pur. n'est pas pur. اذا هذا الويل هذا راه مخلط، يعني الزيت العود هذه اللي حنا اللي كندرسو دابا مخلطه مع شي زيت اخرى، مع الزيت الروميه ولا شي حاجه. فاهمين؟ هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا ليكزيرسيس هذا، باش نعرفوا واحد زيت العود واش هي فغي ولا ماشي فغي، واش مخلطه ولا ما مخلطاش. هذه باغمي لي ميثود باش يمكننا نعرفوا بهاد ليكسبيريونس اللي نقدروا نديروها في الليسي. فاهمين؟ فوالا حتى هنا كنكون ساليت ليكزيرسيس ديالي. نتلاقاو في ليكزيرسيس بروشان. تهلاو يا فاسكم، ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو لا فيديو ماكسيموم. الله يعاونكم et bon courage.